مين البيبي اللي قاعد جنبي ده؟ اتوقع كده شوف سي بي سي فتح فعلا من فلسطين. كمان فتح فكرة حظك حلو انا قعدت جنبك. طبعا اوكي طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يخليكم شوية انتباه الجميع لو سمحتم. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في هذا المؤتمر الصحفي الذي يعقده المفوض العام للأونروا الذي نرحب به في مكتبنا، والذي يأتي لمصر في زيارة تدوم يومين سوف يقابل فيها عددا من المسؤولين المصريين رفيعي المستوى، وأيضا سيتقابل مع الجامعة العربية وسيحضر الاجتماع الوزاري لوزراء الخارجية العرب الذي سينعقد غدا. هذا المؤتمر الصحفي سوف يدوم من الساعة 3 إلى الساعة 4:15، فعندنا 45 دقيقة للمؤتمر الصحفي. السيد بيير كرينبول سوف يقدم إحاطته ويجيب عن أسئلتكم باللغة الإنجليزية، وأنا تحت تصرفكم لترجمة الأسئلة، وبالتالي أرجوكم رجاء أن تختصروا الأسئلة حتى نكسب الوقت للاستفادة من وجود السيد بيير كرينبول معنا اليوم ليجيبكم عن أسئلتكم. فرجاء الالتزام بالوقت لأنه عندنا 45 دقيقة، وحتى لا أطيل عليكم سأعطي الكلمة رأسا للسيد بيير كرينبول الذي نرحب به مجددا. Mr. Pierre, please go ahead and welcome to Cairo. Welcome to the United Nations Information Center in Cairo. Thank you so much, and good afternoon, ladies and gentlemen. Very happy to have this opportunity for this press briefing. Thank you so much for your interest. I will start with a few comments in general about UNRWA's situation, and then we'll be happy to take your questions. هو يلقي عليكم طبعا التحية، وهو سعيد جدا بأن يكون هنا في القاهرة وأمامكم اليوم، وسوف يقدم لكم إحاطة سريعة عن وضع الأونروا وعن أسباب زيارته للقاهرة. So the reason for the visit to Cairo is to, first of all, tomorrow to address the meeting of the Council of Foreign Ministers of the League of Arab States, and I had an opportunity this afternoon to meet with His Excellency the Secretary-General, Dr. Abu Ghait, who has been a long-standing supporter of UNRWA. طبعا السبب الأول لزيارتي هو أن أجتمع مع الجامعة العربية وجامعة الدول العربية، وكان لي لقاء هذا اليوم إثر وصولي مع سعادة الأمين العام لجامعة الدول العربية معالي أبو الغيط، الذي كان دائما يدعم ويستمر في دعم الأونروا. وطبعا سوف أجتمع غدا أيضا مع مجلس الوزاري على مستوى وزراء الخارجية لجامعة الدول العربية. So this visit and this opportunity to address the League of Arab States is very important at this critical time for UNRWA. We face an unprecedented financial crisis since the announcement by the United States in January that it would cut $300 million from its contribution to UNRWA, and then the recent announcement by the United States on the 31st of August that it would no longer support UNRWA financially. This is a critical time, and we have decided that it's essential for us to close the historic shortfall that we faced of $446 million by reaching out to many other countries, and among them member states of the League of Arab States.
طبعا الاجتماع على مستوى مجلس وزراء الخارجية العرب هو اجتماع حيوي جدا ويأتي في وقت حاسم بالنسبة للأونروا على خلفية الأزمة المالية التي تتعرض لها الأونروا والأزمة المالية غير المسبوقة التي تتعرض لها الأونروا، أولا على إثر امتناع الأمم المتحدة عن دفع ما يقارب 300 مليون دولار للأونروا وإعلانها لاحقا في نهاية شهر أغسطس عن سحب أو قطع كل إعاناتها أو مساعداتها المالية للأونروا، وهذا طبعا يعني وضع الأونروا في أزمة غير مسبوقة كما ذكر السيد بيير ماديا أو ماليا من أجل أن تؤدي ما لديها من برامج في خدمة اللاجئين الفلسطينيين. ومهم جدا في هذه المرحلة الدقيقة جدا في تاريخ الأونروا أن تجد الحل لتراكم الأزمة المالية التي تعانيها الأزمة التاريخية والتي تبلغ إجمالا أكثر من 446 مليون دولار الذي يجب أن تغطيه الأونروا. So one of the key messages, of course, that I bring is also a message of deep thanks to countries like the Kingdom of Saudi Arabia, the United Arab Emirates, the state of Qatar, and our historic partnership with Kuwait, because this year Saudi Arabia, the United Arab Emirates, and Qatar have announced each $50 million to UNRWA at a time of crisis, which means a great deal. It's a very important support that has come our way. And I just want to emphasize, it's not about UNRWA, it's about the 526,000 Palestinian refugee boys and girls that we have in our schools throughout the Middle East. It's the over 3 million patients that use our clinics every year, and it's the 1.5 million people who benefit from our emergency work. This is what is at stake, first and foremost. And so I'm very grateful for the way in which the countries of the League of Arab States have mobilized. طبعا أول رسالة سوف أؤكد عليها في هذه الزيارة هو أولا رسالة شكر عميق للدول العربية التي ساهمت وبشكل مهم جدا في مساعدة الأونروا. أذكر منها المملكة العربية السعودية، الإمارات، قطر، وطبعا مساندنا التاريخي الكويت. وأشكر بالتحديد الدول الخليجية منها السعودية والإمارات التي كانت قد أعلنت عن مساهمتها في دعم الأونروا. كل واحدة منهم أعلنت 50 مليون دولار مساعدة للأونروا. طبعا لما نتحدث عن المساعدة نحن نتحدث عن المساعدة ودعم الأونروا، نحن نتحدث عن دعم اللاجئين الفلسطينيين، الأطفال الفلسطينيين وحقهم في الدراسة، ودعم حق الأطفال الفلسطينيين والشباب الفلسطينيين في الدراسة. ملايين منهم يحتاجون مثل هذا الدعم. نحن نتحدث عن الخدمات الصحية المهمة جدا والحيوية التي يجب تقديمها لأكثر من 1.5 مليون محتاج من لاجئي فلسطين. هذه ضمن الأرقام طبعا التي ذكرها السيد بيير، والعفو إذا كان ما ذكرتش كل الأرقام. I also want to underline the remarkable mobilization by countries like Jordan, in particular Foreign Minister Safadi, who has been extremely engaged in looking for solutions for UNRWA and supporting our efforts. I'm thinking here also, of course, in particular since I'm present here in Cairo, I look very much forward to meeting again with His Excellency Foreign Minister Shukri, who has stood with UNRWA, has engaged at very important moments during this year, and I'm very grateful to him for that, as well as the Palestinian leadership, who has been very engaged and supportive in that regard as well. طبعا الشكر موصول أيضا للدول العربية وزعماء عرب آخرون، أذكر منهم معالي وزير خارجية الأردن السيد الصفدي الذي يستمر في جهوده من أجل حشد الدعم للأونروا ولبرامج الأونروا. وطبعا الشكر موصول أيضا للقادة أو مسؤولين ساميين عرب آخرين منهم معالي وزير خارجية مصر، معالي الوزير سمح شكري الذي سوف ألتقيه أيضا إثر هذا المؤتمر الصحفي، والذي أيضا يبذل جهود عظيمة. طبعا هذه
تدخل في جهود القيادة المصرية من أجل حشد الدعم للأونروا ومن خلال الأونروا طبعا للاجئين الفلسطينيين. And the final message is just simply to say that we still need approximately $200 million to close this year's shortfall. And when we open the school year on time in August and then the beginning of September, I said to all the students, to all the teachers, but also to the international community that I cannot imagine going back to our proud, determined and courageous students, 526,000 Palestinian boys and girls in Syria, Lebanon, Jordan, the West Bank, including East Jerusalem and Gaza, and tell them that we have failed to mobilize the money to keep their schools open. This I cannot imagine, and we will knock on every door to make sure that we get the necessary support. ما نحتاجه لسد العجز الذي لدينا بالنسبة لهذه السنة هو 200 مليون دولار. وعندما افتتحنا الموسم الدراسي في شهر أغسطس سبتمبر، كنت توجهت لكل التلاميذ أو الطلبة وتوجهت للجميع بالرسالة الآتية: لا يمكنني أن أتخيل أن نواجه أكثر من 526 ألف طالب وطالبة في الدول العربية اللي موجودين من اللاجئين الفلسطينيين الموجودين في الدول العربية، منها الأردن، منها الضفة، منها لبنان وسوريا وغيرها، وأن أقول لهم لا يمكننا أن نمكنكم من حقكم في الدراسة لأن الأموال المطلوبة أو المرصودة غير متوفرة. لا أتخيل أن أستطيع مواجهة هؤلاء الطلبة بمثل هذا الواقع. Thank you so much. شكرا جزيلا. الأسئلة. طيب بالنسبة للأسئلة الله يخليكم ناخذكم واحد واحد على الأوردر يعني. طيب السيدة طلبت الأول. ممكن تقدمي نفسك لو سمحتي. أنا أمينة خيري. I'm a journalist from Hayat newspaper. I have one question. What is happening right now is political. It's not really about money. So if you do solve the financial problem, how do you plan to go around with the political matters in the near future? Take it one on one, or is it? السؤال خلينا ناخذ can we take three questions and then go back? For the benefit يعني بالنسبة للإخوان اللي ما فهموش السؤال لأنه طرح بالعربية بالإنجليزية. السؤال هو أنه نظرا لأنه في بعد سياسي للمسألة، كيف ترون حل الأزمة المالية والضائقة المالية التي تمر بها الأونروا دون المرور بالحل السياسي أو الجانب السياسي لتسييس عمل الأونروا؟ اوكي. طيب اللي بعدها الله يخليك لو سمحت لي بجنبك. أنا آسف إذا كوني كلاجئ يمكن يحق لي سؤالين، لكن السؤال الأول يتعلق بأنه هل الأزمة المالية الحالية هي مسألة مالية فقط أم تتعلق خطورتها بأنها يعني مؤشر سياسي يتعلق بالحلول المتوقعة من بعض الأطراف الدولية وخاصة الولايات المتحدة الأمريكية والمتناغمة دائما مع حكومة الاحتلال الإسرائيلي لتوطين اللاجئين في الأوطان المضيفة. The question is, he himself is a refugee, and his question is. السؤال الثاني إذا سمحتي. لا خليني أترجم له بس الله يخليك شوية شوية. The question was again on the political side of things, of the issue of what UNRWA is going through. Is it only and exclusively a financial issue, or is it related to what some sides, including the United States, are trying to impose as a solution to or a definite fait accompli, since they have been always working or actually promoting the objective of Israel, which is to eventually settle Palestinian refugees in the host countries and to close the issue of Palestinian refugees once and for all. So that was the first question. The second question was?
السؤال الثاني طيب؟ يتعلق بانه يعني بالتاكيد مكافاه الغوث هي مصدر يعني معونه ومساعدات للاجئين الفلسطينيين، لكن هل هناك مجهود دائم من قبلهم على قاعده مواجهه هذه الازمه الماليه؟ أعود لي لخص لي السؤال لو سمحت. احنا كفلسطينيين لاجئين أيوه. بنأكد على ضروره وجود هذه المساعدات من قبل طيب. في جهد مبذول من قبلهم للحفاظ على هذه المؤسسة. So the question is, what efforts are being undertaken from your side to ensure that UNRWA continues to exist? We do know that we, as Palestinians, as refugees, we are very keen on maintaining UNRWA's existence. But what are you doing to make sure that it carries on and it continues to exist? طيب. Last question, last first round of question. So we'll keep this side and then we go to the This is Lama Gabriel from CBC channel, it's an Egyptian channel. You sir talked about the shortage, or after the fund agency was left with a deficit of $446 million, over half of which has been covered by donations already. So we're talking about the remaining debt would be $200 billion. The agency took a lot of steps actually since this decision, starting by maybe the conference in Rome, and there was a campaign held which was called Dignity is Priceless. A lot of maybe talks with European and Arab countries that covered half of this. Are there specific plans to overcome the current, or to overcome the rest, the money, and to overcome the current situation also? السؤال باختصار كان انتم عجزكم المالي 200 مليون دولار، فما هي عندكم، ما هي خططكم تحديدا لتجاوز هذا العجز المالي؟ كان هذا السؤال باختصار. Mr. Kرينبول, please go ahead. Thank you. So the first question on the political dimensions, how do we deal with it? So I think, you know, as a humanitarian organization, we operate in one of the most polarized, politicized, and emotionally charged contexts of the planet. So that is not surprising. And in a sense, everything that we do or don't do, that we say or don't say, is being observed and scrutinized and looked at and criticized or commented on. So we always deal with politics. عن السؤال الأول اللي يتعلق بالتسييس أو تدخل السياسة أو فرض السياسة في عملنا، أولا نحن هيئة إنسانية بالأساس، وبالتالي طبيعة عملنا هي إنسانية صرفة، وبالتالي نحن نتفادى ونتحاشى أن نخوض أو أن ندخل تحت سقف أو في أي نقاش أو تداول أو طرح سياسي لعملنا، لأن كل ما يمكن أن نقوله طبعا هذه مسألة يعني ممكن أن تفسر كل على هواه، ولكن نحن هيئة إنسانية بالأساس. Now, as a humanitarian organization, our role is not political. We were not mandated to look at the political dimensions, and therefore this is one of the reasons why I regret so much that the decision to cut funding from the side of the United States has been taken for political reasons. وكما قلت نحن كهيئة إنسانية عملنا إنساني صرف، لكن يؤسفنا جدا أن القرار الذي اتخذ مؤخرا بقطع أو وضع حد للإسهام المالي لدعم الأونروا، كان هذا القرار اتخذ لأسباب سياسية. Humanitarian funding should precisely be protected from politicization. One should avoid using humanitarian funding to put pressure on parties and rather to focus on the needs of the community. This is what should be happening. لأن طبيعة العمل الإنساني أو الدعم المادي للعمل الإنساني يجب أن تقوم بتجرد كامل عن السياسة والتسييس، لأن المبدأ الذي يقوم عليه العمل الإنساني وتمويل العمل الإنساني يقوم على
ضرورة التركيز على المستفيدين من العمل الإنساني، ويجب أن يقع التفادي فيه أو التحاشي تماما أن يقع استعمال الدعم الإنساني للضغط في الملفات غير الإنسانية والملفات ذات الطابع السياسي. Now, to continue on the second question that was about the political dimension as well, and you asked, but this is an attempt to settle other issues. I think it is very clear that there is a challenge that has been presented on issues like the definition of refugees, or the status, or the notion that sometimes people say that Palestine refugees are the only ones that pass the status of refugee down the generations, so the issue of descendants. All of these issues have come up in the current debate. طبعا بالنسبة للسؤال الثالث، السؤال المتعلق بمحاولة إقحام جوانب أو طرح سياسي للتعاطي مع مسألة اللاجئين، فطبعا هذه مسألة واردة وموجودة، لأنه هناك جدل أو حتى على تعريف اللاجئ أو تعريف مفهوم اللاجئ، وخاصة فيما يتعلق بلاجئي فلسطين، لأن هناك تساؤل أو طرحت أسئلة حول لماذا يستمر اللاجئ الفلسطيني أن يرث صفة اللاجئ بالوراثة، وهذا طبعا توصيف قانوني لا ينطبق على اللاجئ بالمفهوم العادي للاجئ، فهناك مثل هذه الطروحات اللي موجودة فعلا على الطاولة. Let us be very clear. UNRWA's mandate was given by the General Assembly of the United Nations. The definition of refugees, of Palestine refugees, was approved by the General Assembly of the United Nations and regularly confirmed. Therefore, it is not for an individual member state to define a change. This is a question that rests with the General Assembly and with nobody else. فلنكون واضحين. تعريف أولا التفويض وبعث الأونروا كان من قبل قرارات اتخذت من قبل الجمعية العامة للأمم المتحدة. تعريف اللاجئين الفلسطينيين كان أيضا وفق قرارات اتخذتها الجمعية العامة للأمم المتحدة، والتي تراجع هذه القرارات يعني بشكل دوري. فطبعا هذا يعني أنه ليس من حق أي دولة أو من أن تغير هذا التعريف. هذا التعريف إذا كان له أن يغير، فطبعا القرار يكون قرار الجمعية العامة للأمم المتحدة ولا مش قرار دولة بشكل انفرادي. So I sometimes say that UNRWA's mandate is not for sale. ففي بعض الحالات، لهذه الأسباب أنا أقول وقلت في بعض المرات أن تفويض الأونروا ليس للبيع. What efforts we undertake to make sure that there is continuity of UNRWA? I think the best thing that we can do is to make sure that our services are alive, that our staff is on their duty stations. The fact that we opened the school year on time, despite this unprecedented financial crisis, was, I think, the best response possible to the financial challenge that we were dealing with. It was a sign of celebration, of pride, and of hope. And this is the hope that we stand for. That's how I think we can do it. أما عن السؤال يعني كيف يمكننا أن نبقي على الأونروا وأن تستمر في عملها، أقول لكم أولا أنه من خلال عمل في فريق عملنا ومن خلال أدائه ومن خلال استمرارنا في تنفيذ برامجنا، وكان في افتتاحنا للمدارس هذه السنة دليل كبير على قدرتنا على مواجهة هذه الأزمة وأن نتجاوزها. وكان افتتاحنا للموسم الدراسي رسالة أمل نأمل أن تستمر وأن تعطي الإشارة على جدية الأونروا في المثابرة في تقديم كل ما يمكنها تقديمه تأسيسا على التفويض الذي لدينا. Now, on the next steps in financial terms, so you're right, we still have about 200 million that we need to mobilize.
that will be the core of a discussion at a special event at the General Assembly of the United Nations that is being convened by, in particular, Jordan and Sweden, but co-chaired by several countries involved, and I'm very appreciative for that, because it's very important that after all of the support that has come from Gulf countries, also from Asia, I think here, for example, of Japan, but also increased contributions from India and China, that we have another round of mobilization in the European context. That is for me very important, and this is what we will try to do over the next few weeks and next couple of months. بالنسبة للسؤال المتعلق عن كيف يمكننا أن نؤمن سد العجز بتاع 200 مليون دولار، أولا هناك حدث سوف يعقد على مستوى الجمعية العامة للأمم المتحدة، والذي كانت دعت له السويد وأيضا الأردن بدعم طبعا من دول أخرى أعضاء في الجمعية العامة للأمم المتحدة، منهم دول خليجية وما إلى ذلك. فهذا الحدث سوف يكون حدث مهم جدا من أجل الدفع قدما بحل الأزمة المالية للأونروا. هذا طبعا بالإضافة إلى كل ما قدم من دعم أصلا من دول من الخليج العربي والدول الآسيوية مثل اليابان والهند والصين، وهناك أيضا أفاق للدعم على مستوى الاتحاد الأوروبي. فهذه الخطوات التي نحن بصدد خوضها من أجل سد العجز الذي ذكرته. طيب، عندي ثلاث أسئلة تانيين، فنروح للجانب هذا من الطاولة. تفضلي سيدتي. أنا فاطمة بدوي، صحفية من الأخبار المسائي مؤسسة أخبار اليوم. والحقيقة أنا كان ليا شرف إن أنا زرت الأردن منذ شهرين والتقيت ببعض اللاجئين هناك، ودخلت بعض المخيمات موجودة في الأردن. الحياة هناك صعبة جدا جدا جدا، الحياة غير مبشرة بالتفاؤل أو بنوع من الخير إن احنا نقدر إن احنا ننقذ الأطفال خاصة في مراحل عمرية صغيرة جدا، وفيما يخص الصحة والتعليم. خلينا ننتقل لحضرتك سريعا عن لقائك إن شاء الله مقرر بكرة مع أعضاء وزراء خارجية الدول الأعضاء في جامعة الدول العربية. متوقع إن هو هيثمر بمؤشرات إيجابية ولا لا؟ She's from Al-Akhbar, a newspaper, and she said that she's been recently in a camp in Jordan, and she noticed that the situation is quite difficult. There is lots of suffering over there in terms of health, education, and so on and so forth. But her precise question is, since you're going to go to meet with the ministers of foreign affairs, the Arab League tomorrow of the Arab countries, of course, what is your expectation in terms of outcome in that meeting that you'll have with them? Yeah, question? Where do you see the bulk of the money that you hope will make up the shortfall coming from? And as concerned, do you think we'll be able to keep the schools given an improved distribution going until the end of this year? And just very quickly, do you see this as the worst crisis that your agency has faced in its history? السؤال بالعربي من عند رويترز كان من أين تتوقعون أن يأتي الجزء الأكبر من الموارد المالية والمبلغ الذي كان أشار إليه من حيث العجز المالي، من أين تتوقعون أن يأتي بالأساس؟ والسؤال الثاني كان عن إذا ما تمكنت الأونروا من سد هذا العجز يعني في الوقت على المدى القريب، كيف ترون الاستمرار أو تمكين الأونروا مما يجب أن يكون لديها من موارد حتى تتمكن من الاستمرار في برامجها على المدى الأطول أو المدى الطويل، يعني أبعد من 200 مليون دولار. طيب، السؤال الثالث والأخير بالنسبة للدورة هذه بتاعت الأسد. محمد عاطف من قناة العام. أنا بسأل بس سيناريوهات.
السيناريوهات التي وضعتها الوكالة لحالة عدم أو فشل جهود توفير هذه المبالغ المالية، وهل هناك دول يمكن أن تحل محل الولايات المتحدة في تغطية العجز الكبير؟ The question is, does UNRWA have different scenarios, different plans, in case UNRWA does not succeed in actually filling that gap that you are talking about, particularly not the immediate but in the long term. And the second question is, does UNRWA foresee that it could replace the United States by another donor that could support UNRWA in the long term and play the same role that the US has been playing until up to when it decided to pull out? Right, so should we take those three? Yeah, please, go ahead. So to start with your observation on the fact that the situation is difficult in the camps that you observed in Jordan, that is correct. There are difficulties, and you can imagine what it is by the time you reach some of the areas inside Gaza or in Syria. So what people have to remember is that I have never met a refugee who wanted to be a refugee, and I have worked for 27 years in conflict zones. I have never met a refugee who wanted to be a refugee, and I certainly have never met a refugee who wanted to remain a refugee for as long now as Palestinians have been refugees. That's very clear. أولاً عن ملاحظتك سيدتي أنه من خلال مشاهدتك للمخيمات أو اللاجئين وضع اللاجئين في الأردن، صحيح الوضع صعب، ولكن أود أن أقول ليس هناك من خلال تجربته والعملية وتجربته في الحياة لم يكن هناك أصلاً وعلى الإطلاق، ولن يكون هناك لاجئ يريد أن يكون لاجئ، ولن يكون هناك لاجئ يريد أن يستمر كلاجئ، ولم يوجد يعني لاجئ مثل اللاجئ الفلسطيني الذي يستمر في وضع كلاجئ، فهذه حقيقة يجب تثبيتها. So the question that you had about what the specific expectation will be for tomorrow's meeting, it's clear. On the one hand, as I said, I want to express thanks for the amounts that have already been pledged and transferred. I would of course be very hopeful that some of the countries that have not yet made contributions may consider that. That's tomorrow or in weeks to come. That would be very important for us. And of course that the League of Arab States and its members would support us in the efforts to get money also from other countries around the world. The League of Arab States, for example, was in very close dialogue with China when the announcements were made of an increased Chinese contribution. So all of these efforts that can be done jointly are very important. بالنسبة لسؤال الجزء الثاني من سؤالك اللي هو طيب ما هي توقعاتي؟ أولاً كما قلت هذه فرصة أولاً بالنسبة لي أن أكرر شكري لكل من قدم الدعم وقدم دعم أو وعد بتقديم الدعم أو الذي فعلاً قدم موارد مالية وقع تحويلها للأونروا. وطبعا فرصة أيضا أن نرى ما إذا كانت هناك دول أخرى دول عربية أخرى تريد أن تنضم لركب المساهمين. وطبعا الجزء الثاني هو أنه هذا اجتماع مهم جدا بالنسبة لنا لأنه العمل مع جامعة الدول العربية مهم من أجل حشد الدعم للأونروا ولعملها، لأنه الجامعة العربية مثلا كانت موجودة عندما قررت الصين زيادة دعمها للأونروا، فالجامعة العربية ممكن أيضا أن تعمل معنا من أجل أن نحدد أو ندعم يعني دول أخرى، عفوا أن نحشد الدعم من دول أخرى ممكن أن تدعم الأونروا. And you had the question about whether we hope to keep the schools open. We're very determined to keep the schools open because you can't go through an education process by opening one day, closing 3 weeks later, opening again 2 weeks later. That's just not, and one should just imagine it in one's own country. If any of us had to face that type of interruption in our school system, we would find that completely unacceptable for ourselves, for our children. Therefore, we should just consider it the same way for Palestinian boys and girls in our schools. بالنسبة لسؤال رويترز عن ما إذا كانت الأونروا تتوقع أن تغلق المدارس أو بسبب عدم
قدرة الأونروا على رصد الأموال المطلوبة. الرد هو أنه طبعا لا، نحن سوف نستمر أو نبقي هذه المدارس مفتوحة، لأنه مثل أي وضع في أي دولة أخرى تخيلوا أن يقع يعني إغلاق المدارس دوريا وأن تنقطع الدروس بشكل دوري. تخيلوا هذا الوضع في أي دولة أخرى وفي بلد ثاني، هذا طبعا وضع غير مقبول إطلاقا. Now, where the money will come from, in light of the fact that Gulf countries have really mobilized very actively, and that we have several in the Asian context, but also some of our European partners that have come forward, we are very much hoping in this phase that there are, between some of the other Gulf countries and European partners beyond, including the European Union, who are already very generous donors, but who could consider providing additional support in this time of really existential crisis. That is sort of the key targets that we're currently focusing on. بالنسبة لي طيب مقدرتنا على أو من أين سوف تأتي هذه الموارد المطلوبة، وهذا السؤال الثاني بتاع رويترز. كما قلت هناك أصلا دعم سخي جدا كانت قد قدمته ووعدت بتقديمه دول من منطقة الخليج العربي، وهناك دعم أيضا قدم من آسيا وما إلى ذلك، وأيضا هناك دول أوروبية وحتى من خلال الاتحاد الأوروبي التي أيضا حرصت على أن تدعم الأونروا. فنحن نأمل أن يكون هناك ما يكفي بين دول الخليج وبين الاتحاد الأوروبي فيما بينهما، أن تكون هناك الأرصدة المالية الكافية حتى نستمر أو على الأقل نواجه هذه الأزمة الوجودية التي تمر بها الأونروا. You asked whether this is the worst crisis that UNRWA has gone through. I mean, UNRWA has experienced many different types of crises since it was created. The crisis of the original forced displacement of the Palestinians, and then different chapters in its history, the Lebanese civil war, the intifadas. Of course, in human terms, those were absolutely catastrophic. In financial institutional terms, yes, this is the worst crisis ever. الجزء الآخر من السؤال عما إذا كانت هذه الأزمة هي أسوأ أزمة مرت بها الأونروا في تاريخها. الأونروا مرت بالعديد من الأزمات منذ نشأتها، منها خلال الحرب الأهلية اللبنانية، منها خلال التهجير القسري للفلسطينيين وغيرها من الأزمات التي مرت بها الأونروا. فليست الأزمة الأولى التي تشهدها الأونروا، ولكن من حيث الجانب المالي للأزمة نعم هي أزمة من أكبر الأزمات التي شهدتها الأونروا. Now the question about whether the different scenarios and what will we do if we don't manage to fill the gap. This is really an issue that the international community and the members of the General Assembly have to think about, because if we collectively fail to overcome this shortfall, the question is, what is more costly? To help UNRWA close a shortfall of remaining 200 million, or to have instability in different countries of the region because schools close and the dignity that comes from the access to education and the proper health care is suddenly missing. This is really a question that is not only one for UNRWA. That's a question that the scenarios should be really thought about by the very countries that have given us the mandate. أما على السؤال حول ما إذا كان هناك سيناريوهات فيما إذا عجزت الأونروا عن الاستمرار نظرا لعدم تمكنها من الحصول على الموارد المالية الضرورية لعملها. هذا السؤال يوجه بالأساس للمجموعة الدولية، لأن المجموعة الدولية هي المسؤولة عن أولا هي التي أنشأت الأونروا، وهي المسؤولة وهي التي أعطت التفويض للأونروا. والسؤال الحقيقي الذي يطرح عندها ويجب أن تجيب عنه المجموعة الدولية هو ما هو الثمن الأبهض؟ هل هم 200 مليون دولار اللي ضروريين لتمكين الأونروا في الاستمرار من عملها، أو في المقابل الثمن الآخر هو عدم الاستقرار الذي ينتج عن قفل برامج حيوية وضرورية
التي تخدم كرامة الإنسان من حيث توفير التعليم والخدمات الصحية وكل ما ينجر طبعا عن هذه الحالة من عدم الاستقرار. فهذا السؤال يطرح على المجموعة الدولية. We ask whether we can replace the United States. So of course there's one side of the answer is that it is very difficult and it's also very regrettable that a partner that was so generous and so consistently engaged with UNRWA, allowing us to develop our education system, to develop human rights curricula and others in the region really to achieve high standards, has now decided to stop its partnership. So there's one side, it's going to be very difficult. The other side of the answer is that we received the mandate from the General Assembly and we deal with 5.3 million Palestine refugees. And therefore we will go and look for the other partnerships to overcome this shortfall, because I, as I said earlier, cannot imagine going back to our students and say that we have failed. And this will be very tough. It's a very difficult year. There's a lot of effort, there's a lot of pressure and a lot of stress, but we just have to find those solutions. And in that sense, I'm encouraged that we have already mobilized over half of the amount that was needed. And I really invite the international community to join us, together also with the Secretary General, who has been absolutely exemplary in his leadership and mobilization with us, to make this a successful closure of the year, and then in 2019 we will have to build for more stability. إجابة عن سؤال هل يمكن تعويض الولايات المتحدة الأمريكية بطرف آخر كمانح للأونروا؟ الجواب له شقين. الشق الأول أولا طبعا المسألة سوف تكون صعبة وسوف طبعا وهذا وضع أصلا نحن نأسف له وهو مؤسف أيضا هذا الوضع، لأنه الولايات المتحدة الأمريكية كانت دولة مانحة ومانحة مهمة جدا، لأنها هي بكل الموارد التي منحتها التي مكنت الأونروا من فتح المدارس ومن تقديم كل الخدمات أو أغلب الخدمات التي قدمتها. فطبعا يؤسفنا جدا أنه بعد ما كانت هذه الدولة المانحة يعني مهمة جدا في عملنا تمكيننا من أدائنا أنها قررت أن تضع حد لهذا الدعم. فهذا مؤسف، وأعود وأقول أنه تعويض دولة ما وتعويض الأمم المتحدة الولايات المتحدة سوف يكون صعب. والجانب الثاني لردي على سؤالكم هو أنه نحن كأونروا نخدم 5,300,000 لاجئ فلسطيني، ويجب أن نستمر في خدمة هؤلاء اللاجئين. هناك ماذا سوف نفعله هو أننا بصدده سوف نستمر في أن نجد حلول أخرى لدى دول أخرى. أنتم وكما قلت نحن إلى حد الآن وفرنا أو تمكنا من توفير أكثر من نصف الموارد المطلوبة، وسوف نستمر في حشد الدعم المطلوب من جهات أخرى ومن دول أخرى. وطبعا الأمين العام للأمم المتحدة كان فعلا ولا يزال الداعم الأساسي والمحرك الأساسي، وكان يقود ولا يستمر في قيادة الجهود لتمكين الأونروا من سد هذا العجز خلال هذه السنة. وطبعا في 2019 سوف نرى ما يمكننا أن نفعله من أجل برامجنا المزمعة في بعد تجاوز الأزمة الراهنة بتاعت 200 مليون دولار. طيب احنا تقريبا بزدت 5 دقائق بس سؤال واحد الله يخليكم، لانه كما قلت المؤتمر الصحفي يخلص بعد 45 دقيقة. في هنا أسئلة. طيب وين؟ طيب معليش بس انا قلت عندي سؤال واحد انا ممكن اخذه. اوكي تفضل. هل يمكن فتح الابواب للقطاع الخاص ورجال الاعمال المتطوعة في الاونروا؟ وهل يوجد دعم اسرائيلي للمنظمة؟ Is the door open for private and civil society contributions to support UNRWA financially? And is Israel financially contributing to UNRWA? طيب معليش ممكن سؤال آخر بس أخير، لأنه هذا سؤال كان قصير. معليش اتفقوا واحد بس الله يخليكم. أنا مش هختار يعني. اوكي طيب محمد هشام مكتب بس احنا بنتكلم
يعني الحديث كله كان عن الجهه المانحه ومد الفجوه الماليه، لكن من جهه اخرى الجهه المانحه هي الولايات المتحده الامريكيه، يعني احد الاقطاب العالميه او الدول الكبرى. بتكلم سياسيا، هل سيتم تسييس او ممكن تضغط الولايات المتحده على حلفائها يعملوا نفس اللي اتعمل بالظبط وهو قطع التمويل؟ Pretty much the question is the United States has been quite a big major contributor, and the United States is de facto anyway, regardless, is a major player in the international community. Would it be possible that the United States would pressure other countries in order to stop support for them, for these countries to stop supporting UNRWA? ممكن سؤال اخير؟ لا معلش بس الله يخليكم انا قلت 25. طيب سؤال اخير. طيب اخير رايت. انا AFP. I just want to ask you that we saw reports about the job losses, like threats to the UNRWA. What about these threats, and is it like a potential to end the career of the agency or not? السؤال كان عن معلومات وتقارير تتحدث عن إلغاء بعض الوظائف اللي عند الأونروا في مكاتب الأونروا، فهل هذا الوضع أولا هذا هو حقيقي أولا ولا لا، وماذا يعني بالنسبة لاستمرار الأونروا في عملها وفي إطار الأزمة اللي نتحدث عليها. آخر سؤال خلص I'm sorry. So on the private contributions, we very much welcome private donor contributions. Actually, there has been a very strong moment of solidarity from January onwards as part of our Dignity is Priceless campaign. And we have seen also in the last few days an increase of private donations. So yes, we're very keen, and all the details can be found on how to do that on our website. So we're very happy to refer you to that. And Israel as a country does not provide financial support to them. بالنسبة للسؤال الأول، أي نعم الأونروا تقبل دعم مالي من قبل الخواص، وكان هناك زخم حقيقة في التجاوب من عند الناس عامة في العالم لدعم الحملة التي أطلقتها الأونروا على مواقع اتصالها الاجتماعي وغيرها، التي تحمل عنوان الكرامة ليس لها ثمن. Dignity is priceless. فهناك دعم ونحن نرحب بمثل هذا الدعم، ويمكنكم أن تطلعوا على كل تفاصيل هذه الحملة على موقع الإنترنت التابع للأونروا وعلى مواقع تواصلها الاجتماعي. وبالنسبة للجزء المتعلق بإسرائيل، إسرائيل لا تدعم برامج الأونروا. Now, on whether the United States would pressure other countries, it isn't very much my habit to speculate, so I will not look into that aspect of the question so much. But what I can say with great certainty this year is that the number of states that are contributing or have increased their contribution has actually grown. So I think that is the interesting indicator that I can refer to. بالنسبة للسؤال الذي يتعلق بما إذا كانت الولايات المتحدة الأمريكية بإمكانها أن تضغط على دول أخرى لتمنع دعمها للأونروا، أنا أولا لا أريد أن أخوض في الفرضيات أو في مسائل افتراضية إطلاقا، ولكن ما يمكنني أن أقوله لكم هو أنه من خلال الجهود التي كنا قد قدمناها أو التي كنا قد قمنا بها مؤخرا، لاحظنا أن نسبة الدول أو عدد الدول التي عرضت أو التي تقدمت بدعم للأونروا قد زاد. يعني عدد الدول المانحة للأونروا أو التي وعدت بأن تقدم دعم مالي للأونروا قد زاد، فهذا ما يمكنني أن أقوله لكم بالنسبة لهذا السؤال. On the job losses, it is correct that approximately 250 jobs have been cut as a result of funding loss that we had in our emergency programs in the West Bank and in Gaza, and I deeply regret that the staff had to lose and pay the consequences for something that is not a change in needs, but that is a change of the funding decisions, in this particular case by the United States. In particular, what you have to understand is how difficult it is for our colleagues in the Gaza Strip,
because there simply are almost no alternatives in terms of employment, and this makes it very, very difficult to have lost it. 250 jobs is of course also to be compared to 30,000 staff that we employ. So I would say that while it is deeply regrettable that we have lost these colleagues and had to end their contracts for financial reasons, we are of course with the bulk of our operations still very much engaged and have every determination to have our services continue. بالنسبة لي يعني إلغاء بعض الوظائف أو إنهاء بعض الوظائف في الأونروا، صحيح هناك 250 وظيفة في الأونروا وقع إلغائها، وطبعا هذه مسألة لا يمكن النظر لها فقط من حيث الرقم أو حجم الأرقام بالنسبة للوظائف، ولكن يجب النظر لها من حيث وقع هذه القرار الذي أجبرنا للأسف على اتخاذه في توفير الخدمات الطارئة التي كنا نوفرها خاصة في الضفة الغربية وفي غزة، ونأسف جدا لهذا الوضع لأنه وضع زملائنا في مواجهة أوضاع شخصية يعني صعبة جدا، والوضع أصعب خاصة بالنسبة لزملائنا من غزة تحديدا، لأنه ليس هناك آفاق أخرى للعمل بالنسبة للموظفين الذين كانوا يعملوا معنا والذين يعملون في قطاع غزة أن يجدوا عمل آخر نظرا لأزمة البطالة والعمالة اللي موجودة في قطاع غزة أصلا وحتى في الضفة الغربية. ولكن يجب النظر إلى هذا الرقم من من خلال النظر إلى العدد الإجمالي لموظفي الأونروا الذين يبلغون 30,000 موظف أصلا. فأي نعم نحن نأسف جدا أن اضطررنا أن نقطع عدد الوظائف التي لدينا، ولكن لدينا عدد كافي جدا لكي نستمر في عملنا وبنفس الإصرار وبنفس العزيمة حتى نتمكن من الإيفاء بكل ما لدينا من تعهدات من حيث التفويض الذي وكل لنا كأونروا في خدمة اللاجئين الفلسطينيين. So, if you allow me just two short final comments. First is, however frequently there may be attempts to minimize or delegitimize the individual and collective experiences of Palestine refugees, it's an undeniable reality that Palestine refugees have rights under international law, that these rights have to be defended, have to be advocated for, and the needs of Palestine refugees covered until a just and lasting political solution has been found. That is the core of what needs to be understood at this very moment. أريد أن أختتم بتعليقين أساسيين. التعليق الأول هو الآتي: مهما كانت المحاولات التي تسعى إلى التنقيص من قيمة اللاجئ الفلسطيني قانونيا وإنسانيا، ومهما كانت المحاولات التي تسعى إلى سحب الشرعية القانونية وغيرها للاجئ الفلسطيني، فأقول أن اللاجئ الفلسطيني موجود ومعرف وله الحقوق المنصوص عليها والتي شرعتها المجموعة الدولية في كل القرارات ذات الصلة، فلديه حقوقه وهي مشروعة وموثقة، وحقه في الكرامة وفي وضعه كلاجئ هذه مسألة سوف تقف ويجب أن يقع استذكارها أمام كل هذه المحاولات التي ذكرتها من أجل سحب الشرعية وغطاء الشرعية عن اللاجئ الفلسطيني. That's why tomorrow it's also very important when I go to the League of Arab States that I have Ahmed Bakr joining me. He's one of our students in Jordan, a Palestine refugee student from Jordan who happens to be the president of UNRWA's student parliament for all our schools in Jordan and represents on this occasion 526,000 boys and girls across UNRWA's school system. He will himself be addressing the meeting of the League of Arab States tomorrow, and I think it's an important voice to be heard. والرسالة الثانية هو أني سوف أكون غدا مع الجامعة العربية
وسوف يكون معي الأستاذ أحمد بكر، وهو طفل فلسطيني لاجئ ورئيس برلمان الأطفال الفلسطينيين في الأردن، وسوف يلقي كلمته أيضا أمام الجامعة العربية غدا. شكرا جزيلا. وعني عن نفسي أنا أشكركم جدا، وننتظركم أو ننتظر البعض منكم يوم 13 إن شاء الله أيضا حول الملف الفلسطيني، ولكن من زاوية مساعدة الأنكتاد للشعب الفلسطيني. شكرا جزيلا.